Ya norok tam khlai salai ja. Miko kam khai je man mani hajira hajira ro ma ya waja waja ro je mano Laba rok kerenya rana phano. kere rabar phangso kere je Bani hajira thangai salai ja ota. Ngai nongni srayam no poila ja. Obono bosa khorok sana. mason Sare ka hamjotno no sengtini khwai area sok paija khwai Ratanpur ganani kami omo hungkai sonpara da tamjani me bondok manita. Hingke aro saimankha chrai khoroksa bwrwi siglija no pori tongjamani class 12 bo pori tongmani hingke bini totara tamjani robonoi balogoi tongkha hingke mai tui saimia belai kosto hingke nokhong sogyani bagui doctor rok phonoklai malaya hingke bini ama samani hingke abono belai khairok susung tongkha amo hai chrai jorao teisi sigla jorao hingke tamjani haya deba teisi student pori tongmani hingke nokhong sogyani bagui doctor kaham phonoklai maya ang tongkha hingke location rohormani orono location exact o nog dang saimia sangtabo kawi kisa sangai naigena ta faila obono ongkhana hingke buphani bumung rok bang sangjakliya chrai bumung hingke priyangsi da tamjani chrai 16-17 bochor ni boyas hai sikona hingke aro kawi sangnaigena ta oyong o soro yana o chrai khoroksa totra robon mani priyangsi da hangkama mongbong nokboro hingke ko abono si sini ko Mo dai school tilaw se. hingke hamukhe bin babona mongta mo buphane Amor. Mo sore ya. iko mo semo Bas school tila se. bas haje Mo kayo ko. School tila ne. Nehan bihiro. he serai se ko bas sini ya na to nobin thakur da bo location ro ma exact on go kalai hongkai ba hingke oro liya bang ni nok tesa thangkanya na hingke oro liya tekisa tekisa thangkai malai nai oro liya location mele liya ta hingke kuya nang sai khanari la puila bum dekheng khanani mo puila nsini sala pila kai kusukai tam to dara singara rom hai puila nang kok sana kosto dang tabo do sala ko puila totra murumurong khayo alokai hai parke kisa kusuku apro sasa kusukuro has parke kisam to dara se kusuku murumuro rok da alokai mane nang exam nini nang to class 12 exam reprocessing ble abuni sai sakang nang jakda sai da man happy wali exam ni puru tam ang exam nen thapro anya na ni kina to dara se full exam to class 12 ni happy wali exam habiali ing pro apro nang kha anya jere na na nya thakai kai school of the lok lai mane tam robon nin dolo bo kisa misa nokta na masuk makang hola jaga sa bo maswa bo khai nong habiali school ning mani ka chemada January robota na annual parikya purse annual sing khana annual school ni pai khase final blena parikya de furu kusuma en tala tanga ko kusuku pura kolom senior hai kok saime exam boy pura sanga mai sajim sana na kin jipok bok tham
Gang ni jiga simanta. ờ Tam. Totara simuru. hingga tabuk kai Tal te kos tong kata na tal sa kana isa kanga mokol sa. Jigile migile ha. tabuk tamo kos tong kisa sala saka naisa kai mokol Sebre. to Rong hayo. ono gyang hayo Jigile migile. Roko to sifini matong. Kisa nga yung kolam te sira. kolom te serang ote bising kuno kos tadang basak bising roko ka Kisa nga yung tim roko kanga. Bago sulturang tong. roko kan kai bohok thul ngo Khati kanga bo. Bok sitam kara kain tong. khati kai bo tar mane bohok bo problem tongota nini mote bohok rok basauta Tay kumpur ka ya kung si pari tingay. ya kongo bo kono phoruka ya kongo bo phati ting hayo sama da ya kongro robon sa phura je saboro hanga Puro kisa ya kung ron makaro puno hangay. Himpuro ka iklay na rong ayo. Sakang puro ka saji ni. Sakang puro himpuro. Kasi lagi mo. phan mayang to na basago phan mayang thangta ta ngai dang tabuk saisang ongkhor si maya na khena satene hanga nin ma mangro mai matalang ta Tay tal. Na kubun no kana har kangan chi. Mokol sigil migileng hayo. tabuk phana nang nokha na hakai mokol jigri migreng hayo mokol no gyang phayo Hasim sinasi tong mano. basak kutung anti phur basak da kutunga tabuk kutung da tang nala tabuk kutung na kada kabao maisa khai bamtai pheleng maisa ba kha Ay sabi kang ano. kabana da muso ngana tai narak maya kabajak ting thango Kapag ting tango. nga je sama ne nang hozom sing ya kabajak te thang ta na to bisna no kabai re ota nga tam nang kostong tabuk ta ekdom tabuk ojora ka tam kostong ta Tapos tayo sinang mali ay kay. Iskuli ay kay botol stay. Kasi pay tang. Tayo sinang mali ay kopsa man sinang mali ay. tabuk hai nang tai nang na phana kostong khata khopsa rok se nang mansu nga mai khe sai da man tini ni mai da sakha Kini ni may. ka kaba kha kaba ya khona kaba na da musung tongsa Ham sama liya tagay. nga sang Simon kha sini kuya preyang sibo class 12 exam ri tong ma sible na nge exam to nang complete khai kana ri wina ai pano pass khlai manjali ana bo jora se hamya klai tong kha nga nang exam ri na bo ne kosto kari khana Yo exam ni puro bo. Pen talat. Tunggang nga yo sar bo. Ko putar ri beja. exam center ro da klai Ratanpura Ko lar surakal hay sikolo. lar sara ka biang ba khwai ta ona da Kwai digi. nga pro ba nang ne kosto ba thang kana ble Apro to sa kan yung karka nga. Kaya kung si Fra kaskala kamo. nga nang boro doctor naijak ha nin baba song boro no phono ka Ratanpura simino ugana ni Ratanpur baja gana ni PSC ta hospital ayang district ro khwai town ro nai mane ya khona nga nang tabuk naijak na mo songta hamna mo songta na tabuk asta mai sai malia na khoda adang ya na just a khodang ya nga mai sai atong khai mayo khoda khoisa Mai se puro ka mayo kuy mang tong. no khoi mang tong na Mai kuri puro ka mai se. chai me ya sana phurukai sana mo sung yang thang
Hingga kabangma somajang tongkha bini amo bisingo je bo samani mate ta yak sawa kok rok pok sangjago tabuk da bufro rijak ba pastin ka kana oro thangai rijak khayana hubono belai khairok susung tongkha chini kuya priyang sina nini boyas bwsangkha 17 na hingke o jora se sigla soknani jora hingke belai tamjani hai ma tongkha tini bono buwai malai kok salai hingke belai kostong tongkha ta hingke borok nukhung sugyani bagui doctor rok nailai maya ang tongkha ta bai na abano coba sudah mana yang mau dengan kita norok tam khlai salai ja Iko kam khaye je man mani hajira ro ma ya wa ja wo jor je mano laba rok karaina rana phano kare rabar phangsa kare je bani hajira thangai salai ja ota ngai nongni srayam no poila ja obono bosa khorok sana ma son ngai masa hingkai to sang saimano bosa butina bosa hamjak ngai tesi bari bosa hingkai ba tebo tamjani hai ma tongota ngai nang norok to rang kri phonok malai jaya oro semisi phonok lai tongjao ngai omo to PSC kuno sikre hospital hai deba lo mane samane kisa misa thangai cylinder norok semisi sama dok simi ga ma mang kan ga choji dok chai je ba kia rang ko tong ba ang wen pa lai yo la kai naro talang de khwayo mate ma je sawong ga ya ga rang khok ja sikre norok no district hospital tlang de hingkai norok tlang maya rang khok sa kri lain ta ko ekdin pore phan talang ma je ta khai de chao norok muti ke ta tong sore bin norom chok thang ga iya ro pura kebe boro tangai na so gara doktor ya ro norom bai mani papa ne rom chok thang ke bin ya ro ne pura kebe lang so bai ne ngai tabo kok hingkai norok chogyani bagai sangno sahor mani main kok hingkai hai deba chini khagnang lokorok chini tipra sarok ni thani choba mongda mano kok seblena ngai lokorok tomung no choba khaise norok ni sarai no kaham kai nai mansi nai abo haitana te khorang tori malia na bok khorang bot bini palia ngai kok saproni ni totra sawai jatong bisingo ta kistam podara murung kok sakanya ngai bokuno kok saimalia belai tamjani sriya sai ngai tongkha ngai soba mangrok bo sanai semanlia ngai norok nokbai khana tai amo kuno sajaknai sikre khata ngai belai khairok ma sincha bo porinamo songjak ja obuskano graduation khainamo songo kabangma bini mang tongo bo abo haike pori lai bo lo tisarok khlainani musongjago belai khai ngai abo no faidi sing je mantui sini koyani bagai sing soba laina ngai norok nokkhana bini ama bo saka tei bo saka ngai sing tumuno pal khai soba lai man khai to abo hai mania samung mongsak kare faidi abo no soba laina bono kaham doctor bai jate borok phonok manate ngai video o sing borok ni account number ri nai norok je mantui je suktui kisa soba jabai de sini kuya priyang sini bagai ngai sibu saraija tabuk si sigla jora tei porinani jora hangkai ba nogoi belai khairok hangbo ngai abo no koinai ani ngai tei brok ni nokhong ngai faidi sing kisa bono khairok laijao hinma kosta dang hinma hangka to phan kari sogatana laina nayota asode